Moj dide, što si tastačio si. Sad je vrijeme da ja tastačim. Sad ću ja u tvojoj penziji uživati. Nikad neću prostiti što sam onu ovcu pojao. Što si imao odnos sa njom 7 godina. Smatrao sam je ko matero. Zamalo sam brata dobio. To su u čitavom selu svog pernetu živinu. Skreso, krave, kopitare, bikove. Gdje je moja pastrma? Šta je ovo, gdje je moja pastrma? Volio da mi je svu neku familiju pobio. Nek da mi je 70 kila suovne pojao. Jesi ti pojao moju pastrmu, đubre jedno? Ja sam BiH Drakula. Došao sam da te proganjam. I da ti krvi sisam. Ma kako Drakula, ti si isti Goran Kara na heroinu. Da nije ovo Allah rahmetelje, did moj mrtvi Jusuf. Da mu nije krivo što sam u ženu pa me došao proganjat. Zašto si mi to uradio? Došao sam da te proganjam jer si me živog ukopao. Da bi trošio moju penziju. Jebo ti dide glavu svoju. Jel ovo krv od one moje pasrme? Jebo ti sve svoje dide što me nabijaš. Znam ja dide da vi Drakula i Karakonđule ne volite luk. Nije ovo, ja cijelo vrijeme mislio da je bruh. Imam ja dide za tebe rješenje. Znao sam da te ništa ne možeš sjebat ko luk. I kad si bio živ, bio si Drakula.